Hi le tuni tak la ngaih nono le makaihna tuamtuamte zak khit i ngaih khit ciangin ah hunpi khat ci-in ah i seh hih manin ah hai thei sunsun nai 9 le minit 5 sat ta, minit 20 banga zawh ding ka hi in ah ka zawh nading hanciam ning e. Bangbang hi zongin mihingte nisimin ah Topa in hong kem hi kei leh ei teng bang hi kikhawm thei lo ding. Kal khat sungah ni khat, hun khat Pasian ading i piak i hanciam tuni takin ah nai 1 sung nai 2 sung bang hih ci banga a paikhawm a tate kikaituah khawm mimal khempeuh Pasian deihna, Pasian i lunggulh hong nget khat hi. Bang hiam cih leh a beisa kal nih kal thum i lesson-te bang na ngaihsun zel leu cin a sim kha ngei uh hiam? Pasian tawh omkhawm ding, Pasian hun pia ding, mate, gamdaihna ah Pasian tawh kimu ding cih nungkal kalsawnte kikupna om ahi ve. Tua mah bangin ahi Orlando Hospital, Florida Hospital zong tu laitakin a tuni bang Pasian tawh kimu nuam in ah retreat ci-in ah nasepna khempeuh panin ah tawh kik, mate, a daihna ah nasep nisima lo kuan singpua khuavak tunga i kuan pen nitak khuamial ciang mah inn tung i mate vekpi a phial a, tua tak pana Pasian a dai a i nasepna pan tawh kik cihna le retreat cih cianga tawh kik dingin ah tawlnga dingin ah i nasep maban phu nawn lo dingin ah mun khat ah Pasian tawh kimu ding cih a deihna uh a tuni a na zang uh ahi ve. Tua mah bangin a tuni in zong ei kal khat a khat vei Pasian tawh kimu nuam ah a pai teng i hun pen nai 7:45 kipan hi ve mate. 7:45 pan 9 le lang a zawh a sawm hi ve. Tua hun sung teng pen Pasian adinga kal khat a i piak theih, Pasian tawh i kimuh nadinga retreat a pia mate a nei den i ve. Tua ahih manin ah tua khat zong i kikhop teh a lawmten kikhawm lo hong sak khak ding aw e. Ahih kei leh tha a tua cih bang hi lo a Pasian in hong nget ahi ve. Pasian in amah tawh omkhawm ding, amah tawh kimukhawm dinga hong nget, hong deih, hong kalh khat ahih manin ah kikhopnate hong thupi hi. Bang hiam cih leh mihing khempeuh in ah omkhop, a tua mah omkhop pen bel nuam kisa ahi mate, ei hun tua mah i neih pen tua mah Pasian in ah a deih. Gentehna in ah zandiak a tawinu le Sia Khai Pu bang mah kiteng in ah honeymoon a pai uh ahi mate. Ei a dang teng tawh nu le pate pawlpi mite tawh kimukhawm lo ding mah tua mah mun khat ah hun va zang ding ut ahi ve. Tua pen honeymoon mate a ut bang ua va om ding, mun khat ah kuama saisai, kuama gal etet, kuama inn lam bang hi leh kawm bang khawng pana en en cih khawng mate. Ahih kei leh khat in ciammuih suk ciammuih to ding in ah, na mel hong tuam dang le cih mawkmawk khawng om loh ni ing a. Tua dan a amah bang ci a honeymoon va pai ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh amau i ki-itna retreat a va pai uh ahi ve. Mihonpi pana paikhia in ah ama ut dan khat a va om ding in ah va suakta tak a va om ding deihna ahi ve tua pen. Tua mah bangin ah tuni i kikhopte pen zong Pasian in amah tawh kimu ding, kal khat sungah nai 2 sung, nai 2 le lang sung bang Pasian tawh omkhawm ding, Pasian a it a ngai hih mah bangin ah honeymoon a pai i hih lam i phawk ding a masa in deih hi hang. Tuni ka thugen nop pen nung in ah, Pa Khai Muk, Sia Khai Muk ci ni, music khawng na khawng makaih teh, hong makaih peuhpeuh pen sia pahpah ei pawl bel mate, Sia Khai Muk in ah hanthotna hong pia gawp in ah pawlpi sum khawng i khantoh nading, biakinn nangawn lei zawh nading, missionary khah zawh nading hanthawn nginge in ah i vekpi a i lukhuat kei pian ciat hi ve mate, hi mahmah ve hi, tua dan hi zo leh cih pen lungsim sungah ngaihsun hoih sa ciat hi ve mate. I gamta zo ding hiam bel i sumpi simna i khang in ah tua zawh khat vei kikhopna in maw. Nen ciang sim leng kithei pen ci. In bangbang hi zongin ah tuni ka gen nop pen den in ah Luka Lai Siangtho 12:15 ah mihingte nuntakna pen in ah ama i neih le lam tawh kicing taktak, kitangcing zo taktak lo hi, ci hi ve. A nuai-ah Topa Jesu in ah gentehna khat na ne gen in ah, mi khat in ah lo nei in ah ci hi ve. Lo khuahan mahmah ci. Lo khuahan mahmah cihte kua hiam khat bang phawk ing, inn lam bang hi leh hiah khaipi Pu le pi bang Gunzang ah giakgiak uh in a lo kha hat mahmah in a, hia Cing Boi om kei se ven maw cin tuni. Gunzang ka cihna lam uh ah lo kuan in a, lo giak uh in a, lo ah ak khawi, buhcing, lengmawk koih, a duh a deih teng uh tawh lo ah giak a ut uh te inn ciah zulu phitphit nuamsa mahmah dan uh e ve. Tua dan khat bang ka lungsim ah om pongmawk in a. Ka cihnopna tua dina Lai Siangtho gen pen hong gen suk vat leng. Hau mahmah in a, a lo ah an piang kei in a, tua khit tak ciang a bang gen hiam cih leh, ahi ken ka lo teng mimza tangza khoving a, hih teng pen la khin mawk leng ka koih nading koi a om peuhmah ding hiam ci-in a lungkham kei hi ci. Tua takteh Topa Jesu in tua gentehna zom in a ci leh, tua pa in a, tua ci pau mawkmawk kei o. Na hauhna, na pilna, na siamna khawng suang mawkmawk in a, na nuntakna thei lo kha na hih manin a, tuzan mahmah in a na nuntakna bei ding ahih lam phawk in ci-in a, gentehna han hi ci ei ve. Han in a tua zan in a amah nuntakna kila a, tua ahih manin a amah pen a sih khit ciangin ci, tua mihaupa, an hau mahmah pa in a, a van neih teng kei deihna bel gentehna hi in a, zong man i nuntakna ciat ah i bulh theih ding zong mi pawlkhat om thei mai tak maw. Ei nial kei zong in a ci ni in a, i kibulh siam le zong ei a dih tua cih mun hun zong na na om lo ding hi. In a, i pilna, i siamna, i hauhna khawng suang in a Pasian peuh mangngilh thei mawkmawk i ve khat veivei ciangin a. In tua in a, tua nizan in a a nuntakna kilakhia a, tua ciangin a tua pa in a, a sih khit ciangin a neih khempeuh an lak, a sal nading, a sal khan ning in a, tua sungah koih ning ci-a a gelgelna teng pen aman zang thei nawn lo in a, a mawkna hi ci-in a gentehna pia hi ci. In mihingte bel hih ciangah tua i thulu i paidan ding tua ciang ngah phot ning in a, tawm khat teci panna le kei nuntakna khat tawm hong gen vat dih ning e. Hun ni thum khawng. Tina lo kho pa dan mah in a i nuntakna kibuai mahmah mawk ahi ve. Kei bang kigen pak pong leng nungkal kum thak zawh Pasian thu Lai Siangtho sim ding hun tam pek zaw deuh ding ci-in a, tua cih tata te ka cih mah bang a bang hih nop pen tam kei pong mawk e. Ka license renew ding tu kum i suah so, i suah anniversary pan mah kei February 18 a suak si. Tua ma a renew ding cin kum thak a ka lai ding zong nai lo kei, CE ci-in a continual education kici-in a kum khat kum nih ciang a nai 24 credit hour unit sim a kul hi na. Tua pen question 120 khawng laibu bel phen a question open answer question answer bel hi sam. Tua hih tamtam 120 ding laibu khat lei phot, 125 a lei phot. Tua sim tua hi takte pi 120. Tua ni thum ni li ding si khawh. Tua kawmkal ah hia Pam ah Monte refugee khat a nawi breast cancer dan calcification om hinte ci-in a siavuan pan a bang khat ding ci-in, bata pian ding. Hi taka bel Florida Hospital tawh bata pian bang khat ding a bel credit ka bawlsa hi. Hong kisam mengmeng khol lo ciang a renew lo ka badge. A tua nu in a nungkal nih sungah sam dihdih sak. Tua khit tak ka badge la expire khin. A tua bawl kik ding la om. Tua bawl samsam, samsuk samto. A tua nu a ding nai 6 sung khat vei ni khat pen nai 2. Tete zan hal mahmah. Tua nung Wednesday ni a nai 4. Nai 6 sung ding biopsy bawlsak in a, tua gei a, a pasal tawh hi in a, Mangpau la mal khat zong thei lo ci mai ni na. A pasal tawh hi a 436 kuam a teng khat hi. Tua va tutpih kei a, a biopsy hihna nawi mammogram a hihna ah zungmawh thugen leng a gei a pasal mah banga va tutpih ngeungau kei. Ina a taktak bel tua teng khawng bel a teci pan nopna hin kong gen khol loh ding hin a taktak confidential hin maw, a mi thei lo lel na te ka cihna hi a kong gen hi. Ka cih nopna bang. In hun i neih nop tata teh, Pasian tawh kinai nop tata teh i sep nop ding, i sep ding le i sep nop teh hong tam sa in. Tua kawmkal ah nungkal ni thum ni 28 maw, nungkal ah saya khat hong pai leuleu, khaipi, kei 11 le la nga ciah, 12 le mi 15 khawng khat a khat khaipi in phone sam. Hi takah public ah manager ten kimu nuam ing ci ve ci dih maw, a bang hang maw cih leh, hi takah customer khat in ah sushi cih cih khat gen ci meh meh ka lo. Tua hong kihosak sin aw le phone pe sin ci pia. Yo. Sushi manager ni na. Customer khat in complain in ah sushi a nek le gilna ci. Bang ci gilna hiam cih leh, na tuna ah carbon monoxide pa hi ci hi ci hi. Lungtang thau a kap bang si petpet ta ve nge maw, na ding thei lo, huk lim pong. Mi khempeuh bel a tawm a tam, business cih bel customer ten zong a tua mah hi a, ei zong tua mah hi a, sum ngah ding ciat mah tawm tek bel a kiphan ciat mah hi ven cih bel Pasian kiangah a kisiang gen mah, ei bel siang gen ni mah. Kuakua hi ta leh, a ne ten zong tua bang mah, ei zong tua bang mah. A val lua, sikan val lua taktak hi kei peuh leh cih ciat a, sipuai cih bel tua sem lo peuhpeuh bel ai thei lo ai. Kua ip lo maw, Pasian tungah zong a kisiang gen hi peuh. Bang bai zong in ah, phone number na nei hiam ci nei mah ing. Na sushi koi pan lei hiam, suna koi pan lei hiam, FC pan. Phone number pia, na sam, na sapsak in, ken koimah pan lei keng, na khempeuh zong na check na zong check in. Man bang cia, zona cia, ha in cia, tua pan pen nai 10 le lang khawng a, suna, sisai ung bai kha kin keima bawlsak in, ka piak ning 11 khawng cia complain, ka gilna tua ci, tua ci. Carbon monoxide pa hi, hi lian maw ka ci. Hi pen, hi sai susia nuam maw, FC company susia nuam maw khat tel lo hi ding. Asian mi buang, Spanish buang pasal khat hi. Ka lungsim am vel lai ciang a hi pen bel ci. Cihna dang diam lo. Pasian bek hi ta. A tu dong zong a thu a siang hi nai kei na. Hong pulak den thungetna khawng a hel ding ciang. Bang ci ding hia. Ente hun zang veve ding kai te cihna hong khol hi peuh in. In mi khempeuh in ah. Tua bang i tuah ciangin tuni a thu siang nai kei hang Pasian in ah kuaman sam kik nai lo. A zing ciang ka dot leh FC corporate ten tavuan ang laksak in teh ci pong uh in ah lang kisam kik lo teh thei lo bang maban ding hiam maw. In ka cih nopna ka introduction ni ka nang cing dektak ve hun pai nai keng in. Tua kawmkal nungkal ni kum thak sung teng khua biakinn ding khua lo teng bansap hun ka neih sialin 20 11 te guai zo siang buang lo ding maw. An lang kipawlna sum pia khin nai lo teng lai khah nuam ve nge ka kicin loh pipin. Awng tam awng sak nuam kei ve nge thum thum. Ka lawm lawm. Sep nop tam si. Hi thei lo ding maw hi kei. Bang bang hi zongin Pasian in tua kawmkal ah hih bialbual teng kawmkal ah nung nipi bang kikhawm nuam mahmah thawnpite kiangah kum thak pek a zan vak ding pai ding pai ding cia ka khapsa hi. Amah inn ciang peh lo pai buang ing ka cih pen pai thei lo lailai. Ete ka on call tawh nang sep ong kisam in pai ut lo ut pipiang pai thei lo. Leitung ahih leh i ngaihsutna, leitung mihingte na duhna deihna i kisapna na tampi om a, sep loh phamawh a, bawl loh phamawh a, i kin tata ciangin ah Pasian tawh i kinai nop tata ciang haksa a, tua kawmkal ah Pasian i leitung nuntakna nasep ding mi khempeuh in hanciam ciat a i om nangawn khat veivei teh a tuahpha kisa, ahih kei leh gualzo kisa, ei i ong mian kisa in ah i om phial ciangin zong khat veivei Pasian kimangngilh thei zaw lai mi pawlkhat bang na na om cih tu sun khawng in ah ka lungsim sung hong suak ahih manin ah tuni ka Lai Siangtho teel den a hong teel hi. Mi a hauh ciangin, a pil mahmah ciangin Pasian peuh a mangngilh om a, ei tuate sungah i pha loh ding cih khat tuni in ah i ngaihsut khop ding le kei le kei kihanthawn ding a ka koih thulu khat hi. A ong min dena kong gen mah bangin ah dena thugen zom kik le hang. Sum thu pai thu i gen ciangin ah tunai teng Zonet khawngah nungkal nih sung lam bang lai kikhah khat ka sim vat om in ah, mihau khawng kigual suk in ah kum 2015 ah mihau tua zah, 2000 le billion na ci ni in ah, million na hi lo, billion i cih ciang million 1000 te billion khat i pan ahi ve. Million i cih pen 110,000. 100,000 teng khat pen 100,000 i ven maw. 110,000. Tan khat ahi ve million khat cih pen. Tan 10,000 ciang a billion khat i pan ahi ve. Billion na pen 2098, kum 2000 panin ah kibehlap hi cih. Hurun a kici British a kikhuasa tua company te zonna panin ah tukum Bill Gates bang mah hong masasak pen in ah tukum bang billion 85 tawh a hau penpen suaksak uh hi ve. A nihna ah tua Mexico pa maw, Carlos, 83, tua ciangin ah hiah American a nikum khawng a om zel pa mah 80 le cih khawng zom suksak uh in ah. Tua ciangin ah Facebook bang khat pa, naupang pa bang kum 30 zong pha nai pha lo maw, tua Jacker sia bai a khat pa bang zong a giat a kuana khawng khat a om suksak uh in ah gual suk detdet uh hi ve. Na hau thei mahmah ahi ve. En Bill Gates bang zong en le hang a kum 59 khawng hi in ah, en leng teek suah mai ahi ve. Ci mai ni in ah, hau mahmah napi a lungnop mahmah le kilawm napi in ah teek suah mai ahi ve. In dete mi hampha dena hauhna bek gen lo in ah, pilna siamna lam bang i et ciangin ah, kei bang ka sangkah cil a kipan pilna lam bang dena hauhna gentehna gen hi in ah Topa Jesu in ah amah sanga hauhna khawng, Pasian tawh kizopna sanga hauhna, pilna, siamna khawng neih, bangci dia neih a Pasian mangngilhte a hanthotna ahi ve. In pilna lam bangah Albert Schweitzer a kici German mi, French tawh dual citizenship a nei ngei. Ci ni in ah kum 1000 le tua i tangthu bang ka college kah pek pana ka lunglut mahmah le thupi ka zahtak mahmah khat ahi ve. A tangthu tawm hong gen suk vat leng. PhD bekbek nga vei ngah ahi ve. PhD bekbek nga vei ngah in ah, a masa pen bel music tawh ahi ve. Music hi in ah tete piano, organ siamna tawh music ahi, la sa bek siam lo in ah organ tum zong siam in ah a bawl zong siam ahi ve. Music a doctor khat ngah. Tua hi takteh education a doctor khat ngah. Tua ciang medicine, medical ah doctor khat mah ngah. Tua hi takteh theology ah, biakna ah doctor khat mah ngah. Tua ciang philosophy ah doctor khat mah ngah ahi ve. Ama suah kum pen bang kum hiam cih leh hong en pak sai dih ning e. A sih sawt nai lo. 1875 January kha 14 ni in suak in ah September ni 4, 1965 kum in ah si ahi ve. In 1952 kum in ah Peace Nobel Prize ngah in ah amah missionary, doctor la hi in ah, musician la hi in ah, ama field pen tun ei a te ci mawk ni a gentehna Sia Do Kham bang theology lam ahi ve, aman doctor khat le nih ngah ci in ah, ei mite sung bangah en pakta leh zong hanciam zo sa ahi ve ci mai ni. A ha ama pen a kidawntu ahi lel in ah ci mai ni. A biakna lam bekbek hi in ah, a khat khit khat ama i a title a course a laih hi pek ni. Ama pen bel cidamna lam la hi, theology lam la hi, music lam la hi, philosophy lam la hi in ah. Ina pilna lam bel kua phak ding hi lo ci mai ni. Ina Africa a gam laizang Gabon a kicihna ah missionary sem kawm ina tua lamah lai khawng bawlsak ina 1960 kim ciang ina a teek kuan lamte tua gamah a missionary bawlna ah pai kik ina tua gamah va si ngiat lai ahi. In dena Lai Siangtho tawh hih mipil misiam mihaute ka zahtak piak le mihau khawngte ka zahtak piakna Lai Siangtho tawh saikak zel ina ei dinmun tawh zong kingaihsun zel ina ei ate bel cihtak lo. Ahi hang ei tumtak ina Pasian i mangngilh khop nading zong a om thei veve hi mawk ve cih Tenkhansa la nuam hi ve. Leitung mitei mahmah, a brightest in the world cihna tu laitaka a nungta lai. Google khawngah en lehang IQ 160, 70 pan 225 ciangciang bang a neite. Gentehna in ah Bill Gates i lawmpa, Microsoft a neihpihpa Allen cih bang. Tuate pawl bang pen 180, 190 IQ ahi ve. Pawlkhatte 225 bang pha in ah kum 13 khawnga BA degree thuam nih bang lan kum 18, 19 khawnga PhD khawng a la 10, 20 om ahi ve leitung. In ah en suk zel in ah, a man tawh amau koi vanang pai, India pan, South Korea pan, America pan cih khawng en suk zel kai ve. In ah tawptawpna amau nuntakna le mihaute en en in ah ka et suk takte, a leitung nuntakna uh hun khat takte bei lel ngel ahi ve. Dena Lai Siangtho ah Pasian in a gen mah bang a pilna pil pha mahmah in ah mi 10% a pil ci mai ni, mi 100,000 a hau ci mai ni. In ah tawpna nuntakna Kawlte pau le ta thiam mah tua nuntakna khat pen bei ziau le tua khempeuh pen amau a ding a bei hi in ah. Lai Siangtho in ah Topa Jesu in ah a kizeh teh mite in ah tui le pongmoh tawh nungta hi lo in ah Pasian i kammal tawh nungta hi ci, it is written te i thubulphuh mah tua Pasian kam sung pan a hong pusuak hi a, kammal bek tawh nungta hi a cih mah bang in ah mansa peuhmah hi. In leitung a kikhual lua kisa in ah nisim in ah, zingsang nai 7 kua nitak nai 7 a ciah sushi sem, ahih kei leh mun khat peuh ah nasep nih le thum sem i om tul vei 10 vei hangin a tawptawpna ah i neihna, i zonna, i pilna tawpna, ahih kei leh i hauhna tawpna, tuate in mihing khat beek hong gum zo lo a, Topa Jesu in a dena a gentehna pen mansa sansan hi. Tua hi takteh mihing in ah i nuntakna sungah a dihkah bang Paunak Lai Siangtho sungah le Timote masa lian 6 a neu 6 sungah, bang na ci hiam cih leh, hau napi a lungkham kei sangin zawng pipi a Topa zahtakna in hoih zaw hi, ci-in Paunak Lai Siangtho sungah 15:16 ah na na gen hi. Tua ciangin ah Timote masa lian 6 a neu 6 sungah neih zahzah tawh a lungkim mi in Pasian mi hi a, mi hampha ahi hi, ci-in ah na na atsuk hi. Ka hun hong khak ning e. Leitung nun, i leitung hun nai mahmah leh kilawm ei lah, a nai lam sang na gamla, America i om teh tung semsem leng kilawm. Seven Day i suah cilin muinam ahih kei leh singteh lopa zong kilawm ngam lo, i thahat lo semsem leh kilawm. Kei leh kei zong kihanthawn hi mai ing. September kha 24 ciangin Pope in ah US Congress, both houses ci-in ah mi 540 kim ding, cikmah in ah US tangthu sungah om ngei nai lo. Khup in ah tuate mai-ah hun zang ding, thu gen ding ci-in ah, House Speaker, Republican makaipipa Boehner le Democratic makaipi nu, mai-ah Nancy Pelosi in ah, a nih un ah amau both houses a mah tawh, amau Congress nam nih a ci nen, Democratic le Republican a kikhen uh party nih sung pan a makaipi tuak tegel in ah letkhan in ah sam uh a thu gensak ding uh hi. Congress pen 545 kim ah seh thum sawh seh khat bang roughly in ah Roman Catholic te hi a, tena makaipi nih Boehner le Pelosi, Nancy cih zong a nih un ah RC te tuak uh hi. Ei upnate dia ka cih mah bangin ah thahat ding manawh le kilawm napi leitung hun i et teh hunte kilamdang hiaihiai. Kum 50 bang Communist Cuba le US bang gal kinei hi napi in ah Obama mah i siamna tawh ci ding hiam, leitung hun in ah piapia ta ci ding hiam, US khawng tawh kilemna om a, North Korea taktak sim loh leitungah a kigawm thei lo ding gam khat zong om nawn lo ci leng a kikhial lo hi. Tua ahih manin ei theih loh in hunte bel ei ciapteh theih khol loin paipai le kilawm tuak, ei la hat kei semsem leng kilawm tuak. Bang hang ahi tam dia Lai Siangthote tangtun nadingin ei nuntaknate sungah om om ahi tam khawng zong khat veivei ngaihsun thei zel ing. Hi taka om US i tun tak ciangin hauhna, pilna, siamna i zong ciat a, Pasian gam tawh i kigamlat khak ding cih khat veivei. A lungma khat ding. Topa in ah mimal khat ciat, hih bang kikhopnate thupi sa in ah kal khat sungah ni nih ni thum beek Pasian a dingin honeymoon ah pia zo dingin ah mimal khat ciat thangpia hen la. Hunte a siat lam manawhnawh zaw ahih teh eite nuntakna sum tampi nei hangin, pilna tampi i sin nop hangin nuntakna gum zo taktak ding pen Pasian sim loh a tawpna om lo hi cih i susi hual kawmin, sum i thalawh kawmin phawk ding, gen khansa kei tawh la khawm ni, lungdam.